Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Yang kami hormati jemaah salat Masjid An-Nur, puji serta rasa syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan segala karunia serta nikmatnya kepada kita semua. Hingga sampai saat ini kita dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan kewajiban kita sebagai seorang muslim, yaitu melaksanakan ibadah sholat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan rangkaian daripada ibadah sholat Jumat kita pada hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tidak lupa salawat serta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya dan kepada sahabatnya, dan kita sebagai umatnya mudah-mudahan mendapatkan syafaat beliau di akhirat. Amin. Jemaah sholat Jumat yang hormati, izinkanlah kami dari DKM An-Nur akan menyampaikan beberapa maklumat. Pertama, kami menghimbau kepada jemaah sekalian agar mengisi saf-saf di depannya yang masih kosong terlebih dahulu. Kemudian juga kami mohon kepada jemaah yang membawa HP atau alat elektronik agar dapat disalin atau dimanfaatkan agar tidak mengganggu ibadah sholat Jumat kita sekalian. Dan kami juga menghimbau agar tidak berkata-kata atau berbicara pada saat khotib sudah menyampaikan khotbahnya. Selanjutnya petugas Jumat pada hari ini, Jumat 20 September 2024, Imam Khotib Ustaz Muhammad Al-Fatih Mubarak LC, Muazzin Bapak Rahmat, waktu Jumat pukul 11:50. Hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah SWT, sebelum kita masuk waktu sholat, marilah kita dengarkan surat Al-Fatihah yang kita niatkan untuk orang tua, keluarga, saudara, sahabat semuanya. Kita doakan mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan. Alhamdulillah, demikian beberapa maklumat yang dapat kami sampaikan. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat.
الحمد لله أحمد الله تعالى ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأثني عليه بما هو أهله فهو أهل الحمد والمجد وأهل التقوى والمغفرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم فيا أيها الناس فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى إنا نحن نزلنا ذكرا وإنا له لحافظون وقال نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه معاشر المسلمين رحمكم الله Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai pedoman dan penuntun bagi kita umat muslim untuk menjalani kehidupan di dunia ini. Untuk mencapai kemenangan di dunia dan akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran pada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Qadr, wa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam Qadar. Al-Quran Al-Karim ini atau yang disebut sebagai wahyu matlu didefinisikan oleh para ulama sebagai berikut. Al-Quran Al-Karim huwa lafzul Arabil munazzal ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-manqul ilaina tawaturan al-muta'abbad bi tilawatihi al-mutahaddi bi aqsari suratin minhu. Lafaz berbahasa Arab yang diturunkan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampai kepada kita dengan cara mutawatir, yang membacanya merupakan ibadah dan disertai tantangan untuk membuktikan kebenaran Al-Quran dengan surat paling pendek di dalamnya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menurunkan Al-Quran kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit dunia kecuali dengan cara berangsur-angsur sepanjang 23 tahun lamanya. Al-Quran terdiri dari 114 surat dan diriwayatkan oleh para ulama yaitu 6.236 ayat. Di mana surat-surat yang diturunkan sebelum hijrah baginda besar Nabi Muhammad SAW ke kota Madinah, maka surat itu disebut sebagai surat Makkiyah. Dan surat-surat yang turun setelah baginda besar Nabi Muhammad SAW hijrah ke kota Madinah, maka surat itu disebut dengan surat Madaniyah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Al-Quran juga menjadi kitab suci terakhir untuk seluruh umat manusia sejak Nabi Muhammad SAW diutus hingga hari kiamat kelak. Oleh karenanya Al-Quran memiliki ciri khas yang tidak dimiliki oleh kitab-kitab sebelumnya yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para baginda Nabi dan Rasul yang diutus sebelum Nabi Muhammad SAW diutus. Di mana ciri khas ini juga akan menjadi bukti akan kebenaran dan mukjizat Al-Quran. Profesor Dr. Mahmud Abu Daqiqah dalam karyanya Al-Qaul Sadid fi Ilmi Tauhid menyebutkan ciri khas kitab suci Al-Quran yang membuatnya berbeda dengan kitab-kitab suci samawi lainnya. Yang pertama ialah Al-Quran dapat sesuai dengan seluruh ruang dan waktu. Hal pertama yang menjadi pembeda antara Al-Quran dengan kitab-kitab suci sebelumnya, Al-Quran itu sesuai dan dapat selalu diamalkan di setiap ruang dan waktu. Khususnya yang berkaitan dengan pembahasan ahkam taklifiyah atau hukum-hukum yang berkaitan dengan hukum taklifi yang wajib, sunnah, mubah, makruh, dan haram. Hukum-hukum ini tidaklah bisa dijalankan atau bisa dijalankan dengan Al-Quran Al-Karim yang diturunkan kepada umat baginda Nabi Muhammad SAW. Adapun Al-Quran setelahnya tetap berlaku hingga hari kiamat, maka isi ajarannya juga tetap dapat diamalkan di seluruh ruang dan waktu.
Berbeda dengan kitab-kitab suci sebelumnya, di mana kitab Taurat dikhususkan pada baginda Nabi Musa alaihissalam, yang mana dikhususkan pada umatnya, yaitu Bani Israel di masanya. Begitu juga kepada kitab Injil yang dikhususkan untuk umat Nabi Isa alaihissalam. Bahkan bukan hanya berbeda dari segi waktu, namun juga tetap dapat diamalkan meski berbeda dalam segi peradaban. Yang kedua, setiap pembahasan akidah dalam Al-Quran disertai dengan dalil aqliyat dan kauniyat. Maksudnya ialah ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran dapat dibuktikan secara akal maupun dengan secara kauniyah. Berbeda dengan kitab-kitab suci sebelumnya yang sekedar penurunan wahyu tanpa disertai dari dalil aqliyah dan kauniyah. Yang ketiga, Al-Quran datang dengan syariat yang wasati atau syariat yang moderat. Di dalam Al-Quran selain terkandung ajaran untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka di dalamnya juga terdapat hukum-hukum Allah yang disebut dengan syariat Islam, di mana syariat Islam memiliki pengertian majmu'atul ahkami allati sannaha Allah Ta'ala jami'an linnasi ala lisan rasulih Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil kitab wa sunnah. Kumpulan hukum yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan untuk seluruh manusia melalui lisan utusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran dan Sunnah. Dari pengertian di atas dapat kita pahami bahwa syariat Islam merupakan kumpulan hukum yang telah Allah tetapkan untuk seluruh manusia. Salah satu bentuk di dalam syariat Islam ialah Allah tidak memberikan perintah maupun larangan yang memberatkan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 286, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Kemudian selain ajaran agama Islam itu tidak memberatkan para pemeluknya, Allah juga menjadikan umat Islam secara umum sebagai umat yang wasati atau umat yang moderat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi atas perbuatan kamu. Atau bila kita lihat dari praktik baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan dapati bahwa syariat Islam itu selalu diiringi dengan kemudahan. Bahkan baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri ketika dihadapkan dengan dua keadaan, maka beliau akan memilih keadaan yang paling mudah. Sebagaimana terdapat dalam Sahih Al-Bukhari, ma khayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn qattun illa akhadha aysarahuma. Tidaklah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih di antara dua perkara kecuali beliau sallallahu alaihi wasallam akan mengambil yang termudah selama perkara itu tidak termasuk dosa. Sebagaimana Allah juga berfirman, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Al-Quran yang keempat ialah terbebas dari ketidakjelasan bagi mereka yang menelitinya. Keistimewaan keempat yang membedakan Al-Quran dengan kitab-kitab suci samawi lainnya ialah Al-Quran memiliki makna yang jelas pada setiap ayatnya. Meskipun ada sebagian ayat yang maknanya samar, namun makna tersebut dapat dipahami melalui para ulama dengan ilmu-ilmu keislaman yang ada, sehingga tiada ayat di dalam Al-Quran yang maknanya tidak jelas. Yang keenam ialah, atau yang kelima ialah, pengulangan ayat di Al-Quran memiliki keistimewaan. Di dalam Al-Quran terdapat beberapa ayat yang sama satu dengan lainnya. Namun pengulangan ini bukanlah sebuah aib bagi Al-Quran, melainkan menjadi keistimewaan tersendiri bagi Al-Quran. Siapapun yang membaca Al-Quran dengan lancar serta menghayati maknanya, tentunya akan menyadari bahwa ayat-ayat yang terulang ketimbang membuat bosan, yang ada malah memberikan ketenangan dan ketentraman bagi jiwa para pembacanya. Dari penjelasan di atas dapat kita pahami perbedaan antara Al-Quran dan kitab-kitab suci samawi yang diturunkan kepada umat-umat baginda para nabi dan rasul sebelumnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita warga generasi yang selalu mempelajari Al-Quran sebagaimana sabda baginda Nabi Muhammad SAW, khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik di antara kalian ialah yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min ayati wa dzikril hakim. وتقبل الله منا ومنكم تلاوته وإنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم وفق ولاة أمورنا يا الله يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صووا صفوفكم فإن التسوية الصفوف من تمام الصلاة. Lurus dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf merupakan bagian dari kesempurnaan salat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan
فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.